Ayirradda Sidaamu Miidiyu Netiworke Televizhiine harunsaano anfummonte gede Sidaamu Miidiyu Netiworkenni babbaxxitewo qixxaawubba yannayita qooxeessu kayse gobba hattono kalqete geeshsha noo mashalaqqubba ki'newa qixxeessine qineessine odoote garinni togo hasaawu garinni babbaxxitewo injo horonsi'ne ki'newa sayinsayi keeshshinoommotinna hee'noommoti anfoyite. Baxxewo garinni Sidaamu Miidiyu Netiworke uurrinshara iillitewose jifo miinju widoonni xaaddewose mitiimma lainohunni muli yanna giddo loosu harisaanchi woyi uurrinshate loosu harisaanchi kalaa Biraanu Hankarihu xawishsha woyi mootimmate hattono dagate woshshatto sayisinoti qaangannite. Tenne sa'ino sokka amado la'nummoha ikkiha ikkiro Sidaamu Miidiyu Netiworke anfinte gede safantu yannara Sidaamu qoqqowo ikke seedu diri xa'mosi afirate sharro jawa sharro assanna sharro qitiitte jawaatte hadhanni noo yannara sharrote biso assire horonsirate na babbaxxitewo latishshu danchu gashshooti hajubba konni miidiyunni dagate finco iillishirate hendeenna gobba giddo hattono gobbate gobbaanni noo qansooti hatte yannara zoonete mootimma garinni mootimmano halanteenna tenne garinni dagatenna babbaxxitewo uurrinshubba fultewo womaashshinni kuni miidiyu safamara dandiino. Safamihu gedensaanni hendoyi harinshora babbaxxitewo loossa loosayiiti keeshshinohu. Wodhinoyi wodho garinni kuni miidiyi sharrote biso ikkeenna sharrono guma laalteenna Sidaamu qoqqowo ikke qoqqowu gashshoote ikkihu gedensaannino babbaxxitewota qoqqowu loossa mootimma galtawo jirte garanna babbaxxitewo yannate uurritewo lallawubba aanano dagate huwatto kalaqate looso loosayi tewo geeshshano danchu gashshootinna latishshu hajubba aana loosayi nootaati anfayihuna. Xa kayinni kunni tuqu xaadooshshira fushshinoyi fushshaato uurritewo gedeeti wo'munku wo'ma. Tenne yineemmo woyite 2012 maarote diri geeshsha nooti daga mootimmate loosaasine, mootimmate uurrinshubba, daddalaanono daddalu galtewo bissano baatto loosidhe galtewo dagoomu bissano noonsa injo horonsidhe konni miidiyira fushshitewo fushsho xaa geeshsha konne miidiya uurrisse abbitewota qaaga dandiinanni. Xa kayinni xa hee'noommo yannara miidiyu kuni saatelayitete baatooshshi aganunnihu loosaasinete baantayihu aganu baatooshshi loosaasine hadhe loossawo loosaasine bobbaansayi womaashshi hattono babbaxxiteewoti loosu hasiissawo injora ikkaahu womaashshu xaa yannara wo'munni wo'ma uurrewo yannaraati leellineemmohu. Tenne kaima assine iillenke yitawo sokkaati uurrinsha sokka soqqiteehu. Tennera dagoomu bissano babbaxxitewo injonni hasaawisate wo'naalloommo. Sa'u lamalara harunsitininte gede tenne hajo aana daga hasaawinsoommo. Dagate hedo hatte yannara harunsitini garinni hatte yannara hendoyi hedo wonshitewo gedenna aantete sufantawo harinsho aana mayi ikka hasiissawo yitaatera daga umise hedo uyitewo. Xa kayinni mootimma tenne uurrisidhu bissa giddo mitte ikkasenni qoqqowu mootimma maa yitawo yitaatera Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desta Ledamoha tenne hajo aana hasaawisate shinqeeti hee'noommohu. Harunsitinankera ayirrinyunni koyinseemmo. Ledonke keeshshe. Galanteemmo hashshattonkera yanna uyite kunni gari hasaawisattonkera yanna oottonkera addinta assineeti galanteemmo. Tenneetinku Sidaamu Miidiyu Netiworke uurrinsha dagate ikko mootimmate woxaratto shiqishidhino. Tini woxarattono wona kayinsummonte gede xaa yannara looso sufisiisate womaashshu mitiimma xaaddinose tenne uurrinshara. Aganu aganuyi baantayi loosaasinete damoozi Aganu baantayi saatelaytete baatooshshi, wolootu looso harinsayi harinsho, looso hasiissawo kaameelu anje babbaxxitewooti uurrinsha miidiyunniti woyi tuqu xaadooshshira hasiissawori baaluri injiinokkitanna roorinka kayi xa uurrate widiraati daggewo tini uurrinshana tenne gatisate daga uminsa hedo uyitayi sharrote yannara uurrisi'noommoti tini uurrinsha jawa horo afidhino. Xa kayinni mootimma mootimma ikkine uurrinummo geeshsha mootimmate widoonnino umisi lao hasiissawo. Konne uwewo miidiya woyi mitiimma iillitewo miidiyanke uurrinse dagate albinte gede horo aanno gede assa hasiissawo yitawo hedooti uyitewohuna mootimmate gedeno mittu sidaamu ilama gedeno tenne hajo mayi gari la''atto? Oottoe kaayyora lowo geeshsha asse galateemmo. SMN Sidaamu Miidiy Neetwork ninke baalunku miidiyaati. Kuni miidiy kalaqami yannarano ikkiro Sidaamu gashshooti akkawara noohu zoonete deerrinni hattono deerru deerru noo gashshooti mittee qinaawatenni dagano qineesseenna hakkuyi gobba baara widonna baara giddo noo mannino umisi qeecha fuleenna uurrino miidiyaati. Hattee yannarano ikkiro ani umi'yano mitte gillesebe gede kuni miidiyu uurrawo gede manna astebaabarateno umi'ya damooza hatto qaale murateno mitto diro wo'ma damooza'ya mura keeshshoommo. Konni daafira SMN Sidaami daga miidiyaati yine adha dandiinanni. Kuni miidi assiyo qeecha la'nanni wote roorenka hakkawaro gadadu yannara Sidaamuno ayimmasi ayirrisirara wolaphote sharramano yannara sharro irkisatenni jawa qeecha fulino miidiyaati. Dagate hala'lado sokka konni miidiyi widoo qolleeti iillinshanni keeshshinoonnihu. Dagate hasattono konni miidiyi widoonniiti filiqqitanna keeshshinoonnihu. Hatti Sidaami dagano mitto ikkite sharrantanno gede mashalaqqe deerru deerruna yanna yannate nootano afidhe ge'awo gedeno umisi qeecha fulino miidiyaati. Hakkuyi gobbaanni Sidaami ayimma xawinsayiri Fichee Cambalaalla ikko addi addi eventubba hala'ladunni loosa keeshshino miidiyaati. Hakkuyi gedensoonnino Sidaami giddo kalaqantino latishshu millimillono dagate mashalaqqe iibbado shiqishatenni hattono dagate giddo noo hasattono mootimmate filiqqisatenni xaphoomunni miidiyu wayi agarrayiri jawa qeechasi fula keeshshino miidiya ikkasi ammanneemmo. Kawii ka'ne kuni miidi ledo lophe bowire alba hige halashshe dhuka afi're heewisamaancho miidiya ikke sufaa gede qoqqowu mootimma gashshooti gedeno jawa halchooti noonketi. Ikkeennano kayinni xa muli yanna miidiyu massagaano mitiimma noonsata roorenkanni woxu anje noonsata Woxu anjeeti yaa mundeete anjeeti yine adha dandiinanni. Woxiweello milli yaannori dino. Uduunne hidhine xeeore wonshi'rateno woxe hasiissanno. Hee'noyi garinni sufe harateno woxe hasiissanno. Xaphooma looso loosateno woxe hasiissanno daafira woxiweello assine anfayiri dino. Kayinni xa woxu mitiimma woxu albaanni addi addi garinni gamba assinihu miidiyu annubbaati yineenna baalunkuno fushshi'nummohu looso loose goofinota kayinni fushshi'rate akati hakkuyi kawa aantetenni iibbino garinni sufama nookkita konni korkaatinni xaa yannara kuni miidiyi qarru giddora einotanna iille itawo raare miidiyu iillishirinotaati macciishshinoommohu. Tenne widoonni iillenke yini bissa giddo mitte mootimmate gashshoote ikkatenni mootimmate gashshootisi hiitto la'ao yitawota filiqqisa hasiissino daafira ki'neno mitto baale dirshu gede assitine daggine hasaawissinonke daafira lowo geeshsha galatanni ninke widoonni konne miidiya lainohunni xaphoomunni doogo amada noorichi no yineeti hendeemmo. Xa yannate geeshsha xaaddino mitiimma tira ikkikki kunni ka'ano mitiimma xaaddannokki garinni assootunna harinshote iima taashshira xa'maareeti noohu. Kuni miidi kaimaho yaate wo'naalummonte gede dagate miidiyaati. Dagate miidiya yineemmo wote mittu miidi fajjo adhate umise amuraati noose seeru iima worroonniho. Konne harunsite gashshitawoti fajjitawotino fajjinoyi gari hara no yitawota harunsitaateno mootimma qoqqowu deerri callu ikkikki gobbate deerri uurrisidhinoti biilloonyu no. Kuni biilloonyi lae xa'mo shiqquro bikke fajjinayiha ikkiro fajjawo. Fajji gedensoonni kunni gari galle yitawoti wodho heedhawo. Hattee wodho agare wodho guute hara noonso hara dino yitawota harunsawo. Wodhote gobbaa ikkaari ikkaha ikkiro wona fajjitu bissa fajjono hooltara dandiitanno. Togoo amanyootinni gallayi galtinono noota daganke affara hasiissawo. Tenne kayisa noommohu mayiraati? Mootimmate qeechi konni miidiyi giddo mageeshshiho? Hiittoo angaati mootimma wora dandiitawoti? Yitawotera wona fajjini wote worroyi wodho fajjitaarino hooltaarino no. Konne ikka wote miidiyu kuni dagaho yinayi gari xa'mo shiqqeenna hattee dagate miidiya gashshinayi galtino gari fajjinoyiha ikkino daafira eosi buicho dagate yineeti worroyihu. Mootimma eote buicho ikkitaaha ikkiro konne miidiya fajjini fajjo giddo Fajjote koode woyim wodho mootimmate miidiya gashshinanni wodho gariiti ikka hasiissanno. Wodhote iimano noonte gede mittu mootimmate uurrinshaati yine hendayihu mootimmate baajeetenni wo'mu wo'ma galaaho woyim rooriidisi hajo mootimmate baajeete gaammeennasi galaaha ikkiro hatti uurrinsha mootimmate uurrinshaati yine adhineemmo. Xa konni miidiyira hasiisanno womaashsha ninke gaammeenna galaaha ikkiro alee yoommo wodhonna seeri garinni mootimmate uurrinshaati ikkaahu. Isi kayinni fajjo gobbate deerri adhe noohu dagate miidiyaati yineennaati. Tini higgete garinni fiixoo araarantannokki hassawubbaati. Konne ikkino daafira kuni miidiyi baalunku hasi'neemmohanna irkinseemmohano ikkiro woxisi buicho Hakkii saeenna loonsayinna galtinosi amanyooti worroyesinna fajjinoyesi gari sufa hasiissa. Togo yeemmo wote mootimmate miidiya ikkiro wole mootimmate uurrinshante gede mootimma gashshidha. Gashshaaha shoo'mite hakku shoommoyehu deerru deerrunni looso loosiisanna loosiisi garano mootimmate mashalaqqe shiqqanna ripoorte shiqqanna gamagga'mitanni Hakko gariiti loosamara hendoyi looso miidiyu netsaannete yinanniti noo gede heedheenna hatteeno agarte massaggawo. Dagate miidiyaati yinanni wote miidiyu hakkuyira hasiissanno woxu buichono dagate, galtinoseno gashshidhawoti dagate. Daga hiitto gashshidhayo yiniro worroyise wodho dagate giddonni gashshooteho hasaawe torbe doogo amadisiise afa dandawo yinanni manni Xaphoomu songo yinayiti xeqilaalla gubae yinay amaaru afiina hatti heedhanno. Xaphoomu songo hasaabbe mereerisenni woyyeewo manna dayrekiterete boordeeti yinayita doortanno. Dayrekiterete boordeeti yinayiti annimmatenni gamba yite gashshitaata ikkitawo. Gashshaa manna sira askaajootanna looso harissawonna woloota manna shoontawo, looso keentawo, diru baajeeteno kaajjishshe loosuno gedenso loosami gara harunsite Annimmate daga riqibbe gashshitawote hatteeti. Xa gashshootu akati ka'neemmo woteno dagate miidiya ikkiro galaahu garu noosi, baajeetete buicho noosi, hakkuyi gariiti ikkaahu. Mootimmaha ikkaa woteno galaahu garu noosi, baajeetete buicho no, mootimmate buichooti ikkitaahu. Kuni wodhote iima bire fajjo fushshini yannanna gobbateno miidiyu gala hasiissanenna fajjo uuta uurrinsha gobbate deerritino wortino wodho seera agarre ha'nannihu kunni gariitina. Xa xaaddinonke mitiimma maati? Mootimmate garinni hasiisaa woxe gaammeemmokki gede dimootimmate miidiyaatina dagate miidiyaati. Konne ikkino daafira ise mootimmano dagano dimittetella, mootimma gashshitaa woxino didaganniholla yinara dandiine. Ee hattooti, kayinni dagaahano ikkiro galaahu seeru noosi, dimbere noosi. Mootimmate garinni mootimma aleeno koye giddoono gamba assina eo bande anfoyita higgete gamba assinoyita higgete gamba assinoyi doogo gashshinayita xawadonna gashshinayi siraate gashshinayi daafira mootimmate annimma afidhino uurrinshubbara gaammeeti. Hatti uurrinshubba uutaa hororaati hosaa gede assinayihuna tini mootimmate annimma afidhinokkiti kayi wole doonni daga gashshidha yineenna uurrisidhinoti buichoseno dagate mawaaco ikkitinoti hakkuyi gari galtara higge gadachitawo daafiraati kawiinni bajete wo'mu wo'ma qarra tirtawo gede assine ninke gaammeemmokkihu. Ikkollana kayinni tenne uurrinsha sammine la'noommo yaa dikkino. Mitii'mitu yannara, dodde daggu yannara ikkiyore hakkawoti qalxiyore tirtawo geeshshita irkinsanni reetukki teyo geya iillinshoommo. Hatti xaa geya assina dangummotino kuyi ka'ano assineemmoti irkotella. Irkote yaa cu'mote. Cu'mo hurbaate dikkita. Ani sagalete lawishshi la'nummoro manchoho mittu manchi noosihu kayise laeo daafira woy hudiroommo daafira cu'me uunohu hakka wotella sayisaasiho ikkina duushshewosi hurbaate dikka. Ga'arano cu'mo hatti galte ledo diadha. Kunni garinni irkote yineemmo wote irko qarra tirtinota dikkitino tenne uurrinshara. Yanna yannate assate wo'naalla irko qarra tirtinota dikkitino. Konni mikiniyatinni tini uurrinsha xa lowo qarri giddooti e'inohu. Konni ka'a qarru giddonnino cu'mineenna difulta. Qarru giddoo fultara hasiisiro uurrine ma'line tini uurrinsha ikka hasiissawore gumu'line. Hakko gari adhinanni qaafonniiti qarru giddo fulte qarru giddo fula calla ikkikki ledde heewisamaancho uurrinsha ikkite Sidaamu su'mano fushshiyo garinni Sidaamu hasattono wonshiyo garinni loosose sufa dandiitaahuna tini kowiicho heedheenna mootimmate gede kayi noonke lao SMN kalaqantu yanna hanaffe batinyu manni buusame kalaqino uurrinshaati. Batinyu manni anga noote, batinyu manni hunkii karsammote, batinyu manni annimmasi la'aote. Tini hakkuyi gari batinyu manni annimma afidhino hajo bire uurritu garinni suffeemmero ninkera tashshi yaannonke. Uurritu gari suffaaha ikkiro SMNra hasiisawo baajeete dagate annu noo daafira daga yaa ayeeti yineemmo wote mittu mittunku dadda'le woxe afi'rino manni annu annu yawu dagate giddo daddalaanote yinanni. Baatto loosire ikko lalo ce''e galawo manni loosire galiyo mannaati. Isino dagate giddo mitto bisooti. Mangistete loosira qaxarame buddeena afi'rawo manni hakkii afi'rawo eo kaiminni isino dagate giddo mitto bisooti. Addi addi uurrinshubba ninke mootimmano deerru deerru noo mootimmate bissano lendeenna mootimmate bissa ikkitinokkirino limaatete maabara yinummoro, SDC yinummoro, wolootuno iddire, maabaru, beetekiristaane uurrinshubba batinyete nootina hatti uurrinshate gedeno umise mannimma afidhino daafiranna umise jiro gashshitaata afidhino daafira dagate giddono mitto biso ikkansanni insano dagatella yinanni. Xa dagaho miidiyu yineemmo wote daga ayeeti yinummoro konne baala mittee yaankeeti. Kuni baalu xaa geya kiirummohu dagate yineemmoha ikkiro woxu buichonna injosi garinni tenne uurrinshara woxe yanna yannate buusama hasiissa, moaaco assa hasiissa. Hakko garinni mangistete loosaasine aganu aganunni damoozinsa iimi kayisse woxe fushshira hasiissa. Daddalaano woy lewu agani woy dirunni mitteenge gumulloyiha hasaabbe sumuu yitinoha miiloomitte kalanqeenna kiirre su'mansa anfoyiri yanna yannate eo assitawo daddalaano dirshansa fula hasiissa. Loosidhe galino hala'lado daganke kayinni eose bikkinni 10 birra ikko xibbe birra afi'ra dandaanno gari la'neenna baalunku yanna yannatenni sasu agani ikkara dandawo laalchu iilla yannara tenne harinshora tenne uurrinshara SMNra hasiisawo qallawa fushshira hasiissa. Hakko gari mootimmano deerru deerru nooti yanna yannatenni mitte dagate biso ikkasenni iseno qeechase aa hasiissa. Hakku dagalla fushshidhino yaate mitte xaphi assinanni wote kayinni dayiro woxuno ajinoha di''ikkino. Hakko garinni aantetenni jawu woxi duunama duunama hariro lowo woxinni umise uurrinshano biirote ikkitaatano, daddaloho ikkite wole eo abbitaasetano hattoo mi'nitanni dhuka kalaqidhanni jawaata uurrinsha ikkite alba higgeno suffara dandiitawoti kayi mawaaco uurritaakkiti diru dirunku kunni garinni SMN heeri geeshsha annuno mawaaco fushshira reenoro beettuno sufaati ilamate ilama kuge hari ha'nayiti gattaakki hajo annimmatenni ninke anna yini geeshsha annu oososira sagale qixxeessira hasiissanno daafira SMNra anna ikkinummo geeshsha SMNra hasiissanno sagale woxehona konne woxe kunni garinni fushshi'nanni qaxxala hasiissannona konne daga assi'rate baxxe sumuu yituro ninkeno mootimmate gede qeechankella wossanamewore kaa'lineemmo. Gillesebete gede kayi manna ikkankenni mangiste loosaasineeti yinummori giddo anino wolootuno mangiste loosaasine ikkankeno damoozankella uyineemmo. Wolootuno wonanku kiirummori baalu qeecha qeechansa uyitawo. Xaphi assinanni woyte SMNra kayinni woxu mitiimma dixaadda. Hatto assiniro SMN dagate miidiya ikkite dagate mawaaconni dagate giddo fullo manni xeqilaalla gubae hattono boorde doorroyeti boorde qolte shoontino sira askiyajootinna hakkuyi gobbaano manajimentene sarraatenyu gashshanna loosu hatto ikke qaxxala. Hatte doogo hararaati ninke hasi'neemmohu mootimmate gede. Kayinni woyite woyite hendayi wote xa kunni gari harawo ise coye yitawoti huluullisaa coyeeti. Hakkawaro noonke gadadinna hakkawaro noonke sharrote kakkaooshshi ka'ne iseno uurrisi'nummo sharrote uduunnichi gede assine hakkii sa'neno isera hasiisawore fushshi'nummona xa kayinni Sidaamu umisi umosi gashshaawa budesi ikko afoosi ikkadu gari lossi'raawa kaayyonna injo kalaqi'rino yannara miidiyano mootimmaha kalaqe hara gattaakki geeshsha kalanqi miidiyino SMNU loossa gedii loosolla loosawo, Sidaamu afiilla loosawo, Sidaamalla egensiisawo, mashalaqqe Sidaamaho kalqete jammarella iibbado mashalaqqe abbawo, dagate giddo nooha danchurino heeriro hakkoyella rosiisawo. Dagate huluulliseyorino hee'riro huluullo abbella reqecci hajo la'awo mannira assawo. Xaphoomunni Sidaami giddo hee'rawo miidiyi xa SMN nna wolootuno Sidaami giddo noo miidiyubba assate wo'naaltanni noorella alba qole sufisiisannona togoo injora furdugginummo gedensoonni ise mawaaco fushshi'nanni hattino wo'mitu xe'u yinanna yanna yannate togoo huucci'nanni mayra sunfayya yitawoti dagate giddo hala'lado lao heedhuro Wona dagate miidiya ikke mawaacote sufono noommoha ikkiro, dee'ni dagate mootimmano anetena mootimma haadhe gashshitoe yituro SMN-no wole Sidaama Televizhiine yinayitano, FM-ubba duuchawa noonketano, Sidaamu su'mi uurritino miidiyu uurrinshubba baala gamba assine woyyino garinni jawaata Sidaamu miidiyi su'ma fushshine Kayi soqqanshose bero Sidaamu ikkara halchawota alba qolte suffawo gede assine massagateno dandiineemmota hatti kaayyono angankella no. Tenne kaayyo kayi gumu'le hatto asse''e yaannohu hala'ladu Sidaami dagaati. Sidaami daga hasattose ikkituro ninkeno ise jeefinseemmo adhine. Kayinni lao mootimmate lao gede hatti layinki doorsha hoongiwa dagantilla abbidho ikkina tini uurrinsha bire kalaqantu garinni dagate uurrinsha ikkite Mootimmano adhitunkenay huluullo no. Gashshara hasi'raahuno gashshaakki gari halcho noohuno kayinni kuni miidi dagate woxinninna dagate annimmanni galawo gede assate dandiineemmo yaannohu baalu hasiisaarella shiqishiro hakko gari gashshawo gedeno ninkera balaxo uyineemmo lao laote deerri hatteeti. Hatti kayi mitiimma ikkitanna mannunku baalu gamba yee mootimmate uurraaha ikkiro mootimmate gedeno haa'ne Woy ka'a qarru kalaqamaakki gari alba hige sufate qixxaawanyoota ikkinoommotati sa'ino woshshattora noonketi lao. Lowo geeshsha assineeti galanteemmohu. Hattee kaima assite dawarate widoonni tini tequwaame woy uurrinsha safantu hanaffe dagate uyitanni noo horo safamase gari aanteteno massagantawo harinsho aana xaphi assite hedo hala'lishsheeti oottonkehu lowo geeshsha assineeti galanteemmohuna. Wona qummi assittonte gede xa uurrinsha wo'munni wo'ma anga mulla yinanni deerriraati noohu. Baalurichi uurrate deerraati iille noohu. Tennewa daate albaanni safantu yannara noo borde baalunku mittu mittunni fultayi gooffeenna xa uurrinsha massagantayi noohu wo'ma uurrinshate manaajimentenni callaatina Tini ikkitono wona kayinsayita dagoomu bissa mare iillate mitiimma kalaqqaa garaati noohu. Tenne massagote ledo noorichi wona kayisittonte gede ubbu gedensaanni kayisanna xa noota kayinni iillitawo harinsho geeshsha haja la'awo massa mittetena tini uurrinsha xa noo qarrira tenne rakkose mayi garinni tirrayi? Aanteteno konne Wona deerra deerraho yini geeshsha ha'nanni harinsho mayi garinni sunfanni hende? SMNra xaaddinose rakko woxe calla ikkikki galtinoseno massagono ledante qarru qarra qalanna mitiimmate iima nootaati leellishshanni noottohuna kuriuu kayinni xa bande tirrayire di ikkanno. Wona hananfoommo woshshatto shiqqu woteno SMN togoo mitiimma giddo no yinoena SMNra xaaddino mitiimma maati yaanno hala'ladu fattanshe SMN annubba yineemmoti wona dagano ikkituro daga riqiwawo manni deerru deerru noohu daddalaanote giddono daddalaano riqiwe mangistete loosaasineno lawaahu addi addi uurrinshuwano lawaahu loosire galiyo manna riqiwahu geerrano ikkannohu Sidaamu hajo iima Hasaawa dandaahu baalunku Sidaami ge isteedeemeteno gamba yeenna bayichu baaraakki daafira riqiwaano lawawo garinni mannu foniita kayinni filiqqisa dandawo manni fule SMN hajo iima torba hasiissanno. Torbaa wote buichose baajeetete ledo noo mitiimma tiriro tirateno lamu doorsha xa noonkehu. Mittu doorshi aleenni yaate wo'naalummonte gede daga Konni ka'a hasiisanno woxe baala fushshidhe SMN annimmate sufisiisi'rate mangiste anga wortukki. Layinki doorshi kayinni woxe difushshireemma yituro mootimmate uteenna mootimma gashshate. Lamente mitte doogo doorri gedensoonni mootimma gashshito yiniro galtawo suudi umose afi'rino. Lemisaale wona boordeno ba'ino, xaphoomu guwaeno gamba yitaa dino yitawotano kayisoottona mootimma gashshitonkeniro boorde dihasiissawo. Xaphoomu guwae dihasiissanno, Mootimma wole biiro massaqitawonte gede mootimmate siraati massagga. Daga annimmate woxe fushshire gashshe afeemma yituro kayi mootimma manna dishoontawo, gashshoote diqoxaaxxartawo, hakkiichiha anga diwodhitawo. Hakka wote anga wodhite massaggawoti xaphoomu gubae hasiissawo, boorde hasiissawo, kuriuu dagate giddonni doorame fulawo. Tenne ha'nayi doogo balanxe bando, ise gatisate woxu woxeho maanu qarra ikkinohuna woxu buicho bando. Woxu buicho bandi gedensoonni mittete mitte doogo doodhinayi daafira hatti doogo haadhe hadhaanke doogo ha'neeti tirreemmohu xa ise mitiimma. Konne ikkino daafira xa SMN mitiimma tirate kunni ka'a fafowa uurrine la'nayiwa dino tini uurrinsha. Kunni ka'a hajo la'awo bissa miidiyahono iillenke tawoote sokka sa'ino daafira iillate mannu ma yaani no tawotino ki'ne gaazeexenyootu manna hasaawissini wote mannu yaanoorino macciishshamino daafira hala'lado xaano mannu hedo gamba assine mitte gumulora iilla dandiinanni gede bare kalaqano hasiissanno. Konne ikkino daafira ninke mootimmate gede SMN hajo iima torbitawo bare kalanqe dianfeemmo. Mayira? SMN mootimmate ikkitinokki daafira. Ikkollana kayi mootimmate giddo dagate daga doodhite qaxxita soqqitino manni uurrisirino amaale mini mikirete mineeti yinannihu qoqqowu deerri noonkehu dagate hajo iima qaxxita xalqa ea dandaanno. Konni garinni amaalete mikire mini amaalete mini massagamaahu afe gubaete ikkino daafira songaafootu woshshatto sayissara dandiitawo, songaafootu tenne hajo hasaawissara dandiitawo. Baale dirsha ikkinoommori ninkeno wolootuno woshshiniro woshshine shinqe malammammora amaalammammora torbinammora dandiineemmo. Tini ikkito kayinni muli yanna ikkitawo yee hedeemmo. Ninkeno hedonna amaale aatenni Sidaami horo ikkitu geeshsha horo tini ba'aokki gede coyi doogosi amade harawo gede assate hajo kunni ka'a hixamanyine injeessatenna uminke qeecha fulate qixxaawanyootaho. Aantetenni ha'nayi harinsho giddo umihunni xo'e ba'aokki gede mitte qaafo adha hasiissanno. Wona yineemmonte gede cu'mine heqqi assanore dirrisa dandiissawore yannate geeshshire shiqinshe barra adha hasiissanno. Barra adhinoyi yanna giddo kayinni kuyi ka'a seeda yannara ikkitawo mala malle doogo fiine alba qole sufisiisa hasiissawona. Addinta assine xa'minoommo xa'mora hatteen gobbaanni umikki lao no oottonkero addinta assineeti galanteemmohu. Baxxiteyooti tenne aana sokka heedhuhero hedo heedhuhero kaayyo hedeemmo. Ane widoonni SMN yaw Sidaamu miidiya ikkasiino kuni miidiyi kalaqami yanna jammare dayino doogono umise dhagge afidhinota ikkitino daafira baara widoo heedhinoyi Sidaami qansichooti. Kuni miidiyi uurraa gedeno umi'ne qeecha fultinoyeri xaano ikkiro kunni miidiyira hasiissawo sagale diuurrinsi baara calla duushshinoommone agurrayitena yanna yannate itinsayita ikkitino daafira umi'ne qeecha fultinara hasiisannotaati nooe. Koye Sidaama hee'noommorino wolewa Sidaami gobba tenne gobbate giddo hee'noommorino woxe afi'noommori qeechanke fula dandiineemmori baalu miidiyu kuni ninkeho yine miidiyaho hasiisahurira mawaaco assate hakkuyi gari albilichono mitte yanna sonke agurreemmore ikkikkinni yanna yannate hatto assina sufate kakka'noommore ikkinummoro danchaho yitawoti woshshattono kunni gariiti sayisa hasireemmohu. Kuni miidiyuno taaga galino galtinosi garinni umosi dandee sufaraati ninke gashshootu gedeno hasi'neemmohu. Konne qeecha'ne fultinara anino miidiyu sayisiri woshshatto irkise tini woshshatto baalunkura iillitehu garahona dancha dawaro qolle taatilla nooe. Wolu baalu qarrise xa amandoye gari albilicho malla falla ha'nayi wote harancho yanna giddo tidhamaa yitaateno lao nooena wo'manta kayinni mule kalaqantawo barera xaphi assine hasaabbayi wote kuni miidiyi hiitto ikke gatawo yitawoti gumulo hakko afidhaa lawaae. Ayirradda harunsaanonke wonanku harunsitinanni keeshshiniti Sidaamu Miidiyi Networkera xaa iillitewose mitiimma tirate sa'u lamalara dagatenna hattono mootimmate uurrinshate loosu harisaanchi shiqishino woxaratto kaiminna dagate bissano hedonsa uyitayi keeshshitino hedo aana mootimma mayitawo yitaatera Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamo assinoommo hasaawu yannara ka'ino hedubbaati. Harunsitinoonninkehura addinta assineeti galanteemmohu. Macciishshaanonkenna harunsaanonke su'minni yannakki uyite tenne hedo xawisoottonkehura addinta assineeti galanteemmo. Lowo geya galateemmo.